Бүгінгітін Юна стадион боксаға салаты студиондар кардыларын 12 республикаты чемпионат сағалынна көріктейіне сылата сағу студиондарын спортивной түмсүйтетерен ұйтар. Ринга сүйлбекке өрек қатыттан сүйіс онағы сәдер боксер көріктер. Кыргыттарға 5 саңа сағалатшыларға 5 сәттер, разряда спортсменнерге 5 2 кейкіттар бағатын білдерді. Барыта қолбан 9-3 кейси болуға көріктейі 3 күн ұтылар сүрін тұлар сыны Котгулу Илеңі Федеральный университет, Чөріпчіта институт, Олимпийска әрел училищетін иккардыларғар болуға. Институттар кеселдер, факультеттер кирелдер, полормандар араларны вечуктар, отдельный кеселдер, разрядниктар отдельный кеселдер. Ролин боевой практика именно эдер спортсменнерга, именно студентнерга олахама хептак курахтай. Мен осколаға жарктенеретим. Білеген бұл невичок болан кирдим бұл студентнерга. Ачилдим ден аяқ оны қасты ачилдим. Хәбілуібін үші интересіне, онна... То интересно, байкером боксером обсайнан, кие он на мандар физически да, но он на ойна хананан, кие уларьеревит.